ცდით ეს დი. ნუ ნახოთ. ხმა როგორ ისმის? ხმა? შვენიერი. ხმა გვაქვს. მოგესალმებით, მეგობრებო. მოკლედ, წინა ეპიზოდში გამიხილეთ მეხუთე სერია Last of Us-ის. გავიარეთ თამაშში ეს ყველაფერი. ეხლა იქნება მეექვსე სერია, როდესაც უკვე ტომისთან მიდიან. ერთი წამით. მოკლედ, წინა ეპიზოდის მოკლე მიმოხილვას გავაკეთებ. მეხუთე ეპიზოდი იყო, სადაც ძმები ჰენრი და სემი შეგვხვდნენ. ჰენრი. მოკლედ, ძმებთან ერთად ვიარეთ. გადავრჩით რაღაცა, მე უბედური შემთხვევები მოხდა და გამოვედით საბოლოო ჯამში. მეხუთე ეპიზოდის დასასრულზე დავიწყეთ ახლა მეექვსე ეპიზოდს. უკვე რაღაც გარკვეული პერიოდი გავიდა მას მერე, რაც ქალაქიდან გამოაღწიეთ. ფილმის ეკრანიზაციის მიხედვით გზა აგვერია, დავკარგეთ მიმართულება, მთელი ამბები. ეხა უცებ გავიხსენოთ რა და რა იარაღები გვაქვს, გადავტენოთ. წყობრში მოვიდეთ. აჰა. ესე იგი, კაი, მზად ვართ. აქ ვერ აუდიოთ. ციყმა გაიარა თუ ყვავი იყო. ერთი ვარიანტი ვხედავ ახლა მე ქვევით ჩასასვლელს. მეორე ვარიანტი ხიდისკენ წასასვლელს. ჯერ აქ ვნახოთ. Just follow the river. It'll lead us straight to Tommy's. აქედან ვერსად ვერ მედივართ. ესე ალოცები თვითონ ვერა. გაიწავეთ მაშინ. საინტერესო რაღაც ვიპოვეთ. კარგია. ერთგვარი სნაიპერი გვაქვს. იყოს უბრალოდ ორი ტყვია, ცოტა არის ძალიან. კარგი, შევხედოთ. Remain.
You and Tommy. We're not together, so clearly something went down. We just had a bit of a disagreement, that's all. Ah, here we go. So what was it about? Tommy saw the world one way, I saw it the other. And that's why he joined the Fireflies. Yeah, your friend Marlene promised him hope. That kept him busy for a while, but just like Tommy, he eventually quit that too. How was it? The last time you saw him? I believe his last words to me were, I don't ever want to see your goddamn face again. Jeez. But he's gonna help us? I suppose we're gonna find out. Well, if they're without his help, we'll get it. Let's just keep going. ისტორია ერთ-ერთი არის ტომის და ჯოელის შესახებ გადმოცემული სერიალში. არაფერი არ მინდა დამრჩეს ახლა, იმიტომ რომ ახალი არაღები პოვე და ტყუები მჭირდება სასწრაფოდ. ორი ტყუით შორს ვერ წახვალო, ესე ნათქვამი. Ამ თამაშის ერთ-ერთ მინუსად მივიჩნევ იმას, რომ რუკის გახსნა არ შეიძლება. აქ ვერ ავდივართ. მეხუთე ნაწილიც ვიპოვეთ. საინტერესო იქნებოდა ამ კომიქსის წაკითხვა, რომ შეიძლებოდეს ბოლოს. სამწუხაროდ მხოლოდ ყდებით შემოვიფარგლებით. Ძალიან ლამაზი ადგილი არის. Ей ძალიან ლამაზი ლოკაცია. Да, гавичедет. А, дахчобас гадарчит. Ფერი არ არის წყალქვეშა.
Well, that gets us halfway. If you get the other one up, we'll make it across. Ak, ver audi vart. Ak, ver cāk. Dārgi. Kībē un arī osadvats. Jāk. Arī arts ak, kībē. Ага ца გამოტოვეთ წყალქვეშ. Არ არსებობს. Აი აქ უნდა იყოს რაღაც. Ох, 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 ох. Გავერთე. Кай, აქ თუ არ არის. Რჩება ეს ვარიანტი. Როგორ გავიდეთ თორე ხა? Сагац ეს უნდა იყოს ხის. აი ეს. როგორღაც უნდა ამოვაგდოთ იქიდან. ა, მივხვდი. კაი. Всё. Ამდენი ხანი ყოველად ვიწვალე, ეს არ გამექცეს. მოდი ახ. ამდენ წვალებას არ ჯობდა ცურვა ესწავლებინა. Yeah.
Go and give it a spin. Hey, be careful crossing that thing. I will. Teamwork. Так. Საინტერესო არის ახლა აქ რეები გველოდება წინ. I know I am too. Alright, let's get past this place, then we can scrounge up some food. Well, if I starve, you're responsible. Ок, вигацас, кемпфайри кона, моцпобили. That's too small. Great. I forgot to leave that stupid robot on his grave. What should I do with it? What? I want to talk about it. No. Why not? How many times do we need to go over this? Things happen, and we move on. It's just... That's enough. You're right. I'm sorry. Let's get to Tommy's. Რაღაც მხრივ ჯოელი ძალიან მკაცრი არის ელისთან მიმართებაში. ო, ეს ქოხი ყოფილა ახლა შეომჩნია. Through the plant. უცნაურად არის ყველაფერი ჩახერგილი. რუკები არის მხოლოდ ესეთი სახით ამ თამაში. Ნაგავში არაფერი სასარგებლო არ ყია. არც აქ არაფერი არ არის. აი, დავიძერთ. Don't even think about reaching for your weapon. Tell the girl to drop hers now. Ellie, who is the lady says? Hey, please tell me you're lost. We didn't know the place was occupied. We're just trying to make our way through. Through to where? They're all right. But you know these people? Know him. He's my goddamn brother. Tommy. Holy shit. Tommy, I got to live with you. How you doing, baby brother? Goddamn. Yeah. Let me look at you. Fucking old. Easy. It's gonna happen to you too. This is Maria. Be nice to her. She sort of runs things around here. Ma'am, thanks for not blowing my head off. Would have been embarrassing, considering you're my brother-in-law. We all gotta get wrangled up at some point. Ellie, right? Yeah. Brings you through here.
That's kind of a long story. Why don't we bring him inside? Yeah. You hungry? Starving. А ფილმში ცოტათი ცირე ცვანა ირად იყო ეს ადგილი წარმოჩენილი. It's been quiet for a few days. What the hell are you doing here? I thought I'd find you in Jackson. თუმცა ეს უფრო რეალურად გავს. We had it working before. One of the turbines went south. We have electricity, Joel. I had. We'll get it running again. No way. You guys have horses. We got a whole lot of them. Hey, Tommy, give me a hand with this. Sorry, I'll be right back. Can I? Yeah, of course. He likes when you cut his ears. You ever ride one? I actually have. When have you ridden a horse? Winston, this soldier back in his own. He gave me lessons. You know, if you want, we can take him riding later. That'd be awesome. There. Hey, thanks, Tommy. No sweat. All right, let's continue the tour. Why are you here? Weren't you supposed to head back this morning? Still waiting on Hauser and the rest of the boys to relieve me. You know, we'll be fine. Just go home to your family. Just a couple more hours. I'll tough it out. All right. Well, take it easy. Tommy, Jerry, war. David, Gary. Go ahead. We're in the control room. Steve's about to start it back up. You want to come check it out? I'd rather you with Ellie. It's my turn anyway. I'll go. I'll come with you. Go with Maria. It's important. Come on, Ellie. Let's give the boys some space. I'm sending Tommy over. Stand by. This will be the sixth time of them trying to get the turbines back online. We've been here just a week. It feels like forever. I got something for you. Last year I went back to Texas, back home. Most of our stuff is long gone. Most of it. Here. It's a little faded, but it still looks pretty good. I'm good. You sure? I mean, I said I'm good. Okay. Well, I'll hold on to it for you. Tommy, I need to talk to you privately. Yeah, okay. Let me just check on my guys real quick. Come on. Ах, арсад араფერი ლუთი რამე მსგავსი არ არის. Არავინ ყურადღებას ნიუთებს არ ტოვებს როგორც ჩანს. აი თუ არ ტოვებს. Esetzi aravis. Es apreidebeli. Tu araris. Arari. Ai, tsaris sinia ukhipot. Crafting speed amdenat gvirdeba, arvitsi. You heard, but you should see the town. We're over 20 families strong now. It was Maria and her father. They set up this place with the idea of being self-sustained. We got crops and livestock. Remember how we thought no one could live like this anymore?
We're doing it. What do you do for protection? Adults take turns guarding the perimeter. We even got an electrified fence when the plant's up. You still got to deal with infected, though, right? Who doesn't? But it's the world we live in. Or maybe you don't have to be. You sound like Marlene. Hey, buddy. That's Buckley. Not much of a gardener. Oh, that's a good boy. Well, he's good to have around. These two geniuses are gonna bring this plant back to life. We think we got it this time. You don't believe us? I didn't say that. I'll bet you $1 million it worked. Sure. Make it two. We're almost ready. They just need to finish putting the shield back on. No way. Санам томис давацавит. Шегузля орио цамит. This looks like a good spot. Айс сачиго. Айс сачиго. Вот злирепт. А, если ещё гуцлия гавот злирот, маграм гвинда. Вот это ничего вот. Ყველგან აგურები ყრია. It's quite the crew you got here. Yeah, they're good men. This place gives them a second chance. Gives us all a second chance. Why'd you leave Boston? I've been on quite the adventure, little brother. I reckon it's got something to do with that girl. He's got everything to do with that little girl. Well, go on then. She's immune. Immune to what? Oh, come on. I know. I've seen her breathe enough spores to take down a dozen men. Nothing. Now, I wouldn't have believed it neither. But I can show you. All right. I'll bite. Why bring her here? Supposed to deliver to the Fireflies. The way I figure, they're your boys. You finish the job, you collect the whole damn payment. I haven't seen a Firefly in years. You know where they are.
Now, I'm not asking for much, Tommy. I just want some simple gear, enough to set me on my way. What makes you think I'd do this for you? This isn't for me, Tommy. This is for your damn cause. My cause is my family now. You ain't talking about some walk in the park here. Jesus, boy. Have Maria get some of your born-again friends to do it. They got families, too. Tommy, I need this. You want some gear? Sure. But I ain't taking that girl off your hands. This is how you gonna repay me, huh? Repay you? For all those goddamn years I took care of us. Took care? That's what you call it? I got nothing but nightmares from those years. You survived because of me! It wasn't worth it. I bring you the cure from mankind, and you wanna play the pissy little brother? We ain't back in Boston. You lay your hands on me again, it won't end well for you. The hell is that? We're under attack. You still remember how to kill, right? Yeah. Oh, yeah. Shit! Bandit! Stop them! Don't let them into the building! You're gonna pay for that! Let's get to the bridge. Bandits, they're breaking into the building. Can you get out of there? No, what's up? We're gonna come to you. Just stay. They're here. Ellie, hide. Maria, god damn it. Oh, it's rather interesting. I'm just here to come here, Konya. Че ходи обиаме гони багабукс. Садарин. Oh, oh, oh. Here he comes!
Oops. Oops. Ama sarı oldu. Ah, guy, aramışız. Guy, eha ufak uğradığı Bir ne arıyor, biz de ne arıyor, kavga yapıyor. Uyak gider, amden iyi seni kapıyor, otak ev. Mist kuyu bir arma kusu. Gayet, akats arapoli mis gavsi arar. Okey, gayet, davet. Joe. Move it. Tommy, take out the garbage. Hey, what's your coming, Dodo? Yeah, yeah, yeah.
I'm fine. Joel, they were coming in from every direction, and Maria was like, we gotta run, and so we dove over these tables, and this huge blasted with slow the shotgun. Slow down, slow down. Listen, then, hey, hey. No. God damn it. I need to talk to you. Absolutely not. You tell him to go find somebody else. Do you have any idea how many men we lost here today? What's that all about? Does that have anything to do with me? Talk about it later. Did he tell you where the lab is? No, talk about it later. Later. Right. One fuck up and then I turn into one of those widows, okay? I have to do this. I don't know what else to say. Fine. Maria. Here we go. You. If anything, anything at all happens to him, it's on you. She's thankful, you know. Yeah, I know. I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it. Serialში вообще ერთ ახდებ кайпаრებიან. I need to talk to Ellie. Раз თამაში ცოტა უფრო სწრაფად განვითარდა მოქმედება, ანუ ვითარება არ ველოდი. What is it? That girl of yours, she took one of our horses and rode off. Which way? Come on. Riding on out of here. Go back inside. Help the others clean the place up. Okay. Careful up here. No, we saw that here. It's got much craziness. Oh, Ragan's whole bully are the mechanic. I can't stand his daughter. Ძალიან არასასიამოვნო სატარებელი აქ ცხენი. Როგორ ჩამოვიდე ხა? აი, ტომისთან მიღალ იქნები დღეს. ა Okay, that's a channel. Thank you. Thank you. Thank you. There, four tracks. Okay, good. Mechanical. Goddamn many. Damn. Go around, I'll cover you. We're gonna light you up.
That's all we do. Abi sakşı şey videoda. Oops, oops. That's all of them. Կարգ, եկ բոմբի է, թու պրոստ այս այս մատուխարդի, մատուխարդի եկ, կա դավտենը կոլապերի, Come on, back to the horses. Oops. Get him. Eli mesaj gelirse gayrı ro arda esnet house. Tracks keep going this way. So they didn't get to her. Come on. Get him. There.
Area looks clear. Be careful. Ellie? I'm here. Christ. I'll keep an eye out. Ամդեն ես բազան արսիս ճիրդեմըտ։ Is this really all they had to worry about? Boys? Movies? Deciding which shirt goes with which skirt? It's bizarre. Get up. We're leaving. And if I say no? Do you even realize what your life means? Huh? Running off like that, putting yourself at risk? It's pretty goddamn stupid. Well, I guess we're both disappointed with each other, then. What do you want from me? Admit that you wanted to get rid of me the whole time! Tommy knows this area. Oh, fuck that! Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself. Stop with the bullshit! What are you so afraid of? That I'm gonna end up like Sam? I can't get infected! I can take care of myself. How many close calls have we had? Well, we seem to be doing all right so far. And now you'll be doing even better with Tommy. I'm not her, you know. What? Maria told me about Sarah. Ellie? And... You are treading on some mighty thin ice here. I'm sorry about your daughter, Joel. But I have lost people too. You have no idea. What loss is. Everyone I have cared for has either died or left me. Everyone fucking except for you. So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared. Get it together. We're not alone. I got two walking in. There's more inside already.
search out here. Go check down there. Clear. Let's get back to the horses. Clear. You want a hand up? Got it. There she is. Kids will be watching movies tonight. Where is this lab of theirs? It's all the way out, University of Eastern Colorado. No bighorns. Ellie, get off your horse. Give it on back to Tommy.
I'm gonna hang on to this fella. That's all right with you. Oh, don't make me repeat myself. What are you doing? Your wife kind of scares me. I don't want her coming out. Sorry for stealing your horse. Well, come back to town. Let's discuss it at least. Don't be, my mind's all made up. University, Eastern Colorado. How do I find this lab? It's in the science building. Looks like a giant mirror and you can't miss it. Take care of that wife here. There's a place for you here. You know? You good? You can't miss him. 2 hours later. Adios. Ich habe Zeit und erzeugt. Ise ese dros ცხენის გამორთმევა ძალიან ისეთი ჯანთელი ცხენი ძნელი საშოვნი იქნებოდა ალბათ. You just gotta play it a couple times. It all makes sense. Goni jobi ro tskhinen chamovidet. Stay. Kargat gavchkhit. My fault you forgot to ask Tommy his name. Edi Madaros tskhini mevanonde ak ragatsebs nakhal. Ais kutkhebshi unda iqos ragatsebi damaluli. Тест. Программа рори. Central grounds. Should be able to see most of the campus from there. Bolonde ro arnevdeba Joeli. Сар он тоже серьёзно, ძალიან დიდი ფართი არის გასაჩხრეკად. Тоест, вот შეიძლება ის ნიშნავენ რაღაცები გამორჩეს. ნიშნავენ ჩემთვის, რასაც. Магалитет журналов მივიჩნევ ნიშნავენ მე. Комиксის журналов.
study, party, find themselves, figure out what they wanted to do with their lives. There was a lookout here. That's a good sign. Machete armes mis ratuars sandartqmiani. Albat imis gamo ro bevr saklebs, magram. Ha, qualaferi gazlierebulia, amdeni aragu groebia. Mashin raprsel gavazlierebt, ak shegvizle reload speedi. Aferi arvok iseti mosamadeben. Ეხა უნდა ვიპოვოთ ბევრი სახრახნისები. Რაც არის. Მისათვის შევძლოთ რაღაცების გაძლიერება. Албат цхენ თუ გადავახდე იქით. Карги ბატონო. People you think are there? Fireflies. I reckon it takes quite a crew to run that operation. Do you think there'll be other people my age? I'm not sure. Комиксები მაინც ეგდოს სადმე ხო შეიძლება რა ეს რა იყო მომეჩვენა აი ამ არქივში შეიძლება და რამე ფაილები ყოფილიყო ვიღაცების შესახებ. Yes, I don't want him running off. I'll be right back.
someone jerry-rigged this thing. Cool. Mizani araqs. Sulle si va. That a fact. Yeah. Can you imagine being up there all by yourself? Would have been cool. I'm just saying. Oops. Well, when I was a kid, I used to want to be a singer. Shut up. I'm serious. Sing something. No. Come on. I don't think so. Joel, please.
Jerak, no hot mirror marts. Hunida, Polos Gauget. Periari. Marts, Ark, Arabi, Arabi. Arsa da raperi arar gara rugor şeyleba esi. Saçqeniya. Medalyoni mayns unda iqos sadgatsas. Nam de intro davqarge ekhla akit igit bodialshi. Da arsa da raperi ari. Чем брали эту руду карги? Карги. Final destination там выводит. Вот сват оп. Арца карали, арца тарапели. Сейн цари реба, хорат кмаут. Агар შეკითხვა დაუსვა პირველად ხედავ მაიმუნს რა სანდა ენახა მაიმუნი პოსტაპოკალიპტურ სამყაროში მეგონი ამ წიგნებს რომ გითხოთ მე უფრო მეტს ან უფრო სწრაფად ხილავს ან რაღაც ეგეთი რაღაცები იცვლება მეგონი აი აქ ნახეთ აა დედა დაგინახოს ვნახოთ რა ხდება. არაფერიც აღარ ხდება აქ. აი. Чай чуть-чуть. Scoop up. Scoop back. Scoop back. Hey, look. Fireflies. Joel, look.
Get him. What shenurips? There it is. This won't budge. Watch yourself. You too. Rukavi bojit mara di tjera feri. Ceris. Gitarası atılır bir bep. Thank you.
Viņš no tavām atšķielos kādi. More infected, I'm fine. Here, come up on the gate. Try the gate. You did it! Yeah. Come on through. That's what he did, Scotty. Scooch. Those clickers. You think they were fireflies? No. No. Why would they have an effect so close to the lab? Well, Bill used them as a form of defense. Maybe they're doing the same. Yeah, I could see that. Ასეც მოკიდებულ იმას რა იდებს ჯიბეში, მოლოტოვს ეგეც საინტერესო ის არის. Ფაქტი. Deba, I'll carry it. Ah, Harsa, there are periods. Are you still mad? It's a lion, so that. I'm not even trying it. No guards. No nothing. Yeah, I'd expect to see someone by now. Let's get inside. Have you ever been to one of these? What, a university? Yeah. Not as a student, at least. Why not? I had Sarah when I was pretty young. Were you married? For a while. What happened? Okay. Too much.
ეს ცეცხლ მაქრი, ცეცხლ მაქრი რა არის? ცეცხლ ტორცნი არის საუკეთესო იარაღი close combat-ისთვის, მე მგონი. Წავიდეალი. აა, გერ არის. მე მანამდე აქ დავათვალიერებ რაღაცებს. აა, ეს შემოღობილია. ოკეი. და შევიდეთ, ხო? აი, ბატონო. კიბეზე ვერავიდა ცხენი. აჰა, იქ რაღაცა ხდება. Hey, what about over there? Yeah, it looks like a way in. Okay, კულოთ ვიწვალეთ და ვირბინეთ ამდე ინტრო დაკეთეთ. მიჩოჩე ეს არის. სადმე მაგ იქუნა გადაწოცდეთ იმაზე. შევდივართ, მეორე შევდივართ. ესაც შევდივართ. კაი, მოვიტანოთ ეს და 20-ზეც ისეთ. Inside. Come on, kiddo, give me your hand. There we go. Thanks. Let's look around. სპიდი ამისი ვაფშე არ მაინტერესებს. რეინჯი და პავერი მინდა რომ გავაძლიერო. მაგისთვის ჯერ. მოდი გავაძლიეროთ ახლა რა. ამ იარაღს ვერ ვაძლიერებთ, ამას ვერ ვაძლიერებთ, რევოლვერი და პისტოლეტი დიდი არაფერია. შოტგანსაც ვერ ვაძლიერებთ.
Machine. Is it out there? No, because that pistol. Oops, I didn't know what's going on here. This should help us out. Tower, here is pistol. This will be both of us. Да, პირველი სავარაუდოდ პირველეთში მეც ავიღებ ახლა დისაც იერას ყველაფერს ბოლომდე გავაწყიერ. Да, არ ვარ საიტში მეტი. Чумрат гайво. Ура, ის არ გაუგია ისე чумрат гайво. Эсэ. Торнеровс нешил да икиден. Этот. Юху! Fireflies. Here for mankind over here. Anyone? Let's keep it down until we figure out what's going on. Right, so Elia, come on. What is it? I can't get out of here. I'm not going to get out of here. Исети кайрами авигет эх. Ага, тут ყველაზე მეტი ეტევა უკვე ამ პისტოლეტში. А, საინტერესოა. Давайте გავაძლიეროთ ახლა. Раме яраве. Როუცებ გავაძლიეროთ გზა. ეს ბოლომდე გავაძლიერებული. Револьвери არ გვჭირდება ახლა. Гоакс 77. Fire rate. Ამის რეინჯი შეგვიძლია გაგვეზარდა, მაგრამ იყოს. შემდეგი იგი იქნება. დავიძარით.
Nothing useful. Yeah, nothing here but a bunch of medical mumbo jumbo. I don't get it. Looks like they all just packed up and left in a hurry. Maybe not all of them. Stay close. Stay close, Metki. That's how it is. Eskali ireba. Ciroket gemra potra kteba. Iskali ireba. Okay. Gurabi qriya zalyan bevrgan. Ak gasagebia. Maximum healthy movement albat. To shiv masteri. Mastery was let's click a review process here with red. Maybe in all that research, they turn into fucking monkeys. Escape search will find something. Monkeys are an experiment episode, although.
ამ რენტგენით მე მგონი ეგრე ჩანს. იმიტომ არის აქ ორი მაიმუნი. სწორ მაიმუნებზე ცდიდნენ ახალ წამლებს. That's opa. That's Nela Mim Dinarobsak Tamashis Dinamika. That's ready. It's four pallets of lab equipment all packed up and ready to go. Now, big question is, what do we do with all you guys? They say the tainted batch needs to be put down. You know what I say? I say screw that. We made a bigger sacrifice than you, right? Anyone deserves to run free out there. Hey, easy! Stop! Shit. Oh no. It bit me. Oh my god. Sure glad we didn't mess with them monkeys. We didn't say where they went. No, let's just keep looking. ეს ყველაფერი სერიალში არ იყო ახსნილი. მოკლედ მოხდა ისეთი რაღაცა. ობობებზე ატარებდნენ ექსპერიმენტებს და როგორც აღმოჩნდა ერთ-ერთმა ექსპერიმენტის მაიმუნმა, რომელიც ექსპერიმენტს ატარებდნენ, უკბინა ერთ-ერთ ექიმს. სავარაუდოდ დაინფიცირდნენ და მაგით დაიწყო ყველაფერი. მაგრამ თავში ნატყვი არ იქ. Yeah, no shit. I'm dead. Or I will be soon. Got me some time to reflect. In years, it felt like we were... The fucking thing was a giant waste of time. I'm not gonna do this anymore. Come on. Looking for the others. They've all returned to St. Mary's Hospital in Salt Lake City. You'll find them there. Still trying to save the world. You know where that is? I know the city. Is it far? It ain't close. Horseback. What? Fireflies? Get down! Oh. What the fuck are these guys? It don't matter. We know where to go. Let's get the hell out of here.
Joel? Uyabimindo. Guy, machine Winchester it all, Marvin Mallet. Oh, Saddam Bruno. Mindro. Argi batono. Esetz davamzadot. Oh, man.
racu da teica. Lucija var na ovoj fikru, ono je boli, da? Gav hoxdet ne lela vi hoxyalat. Arda, iar aici gădau tăi ne specialul, rătrăm mai mult ăla, da? Rătkină. Gări gări, reba, e clar. We're safe. Joel? Joel? Shit. Joel, here.
to do. Come on. You gotta get up. ისევე დღეს რაღაცას რო ფილმსა და თამაშს შორის სხვაობები არის. ბევრ ამაში არის. აცდენა, ოღონდ იმდენად უმნიშვნელო ეს აცდენა, რომ არ გიქნის იმ ეფექტს, რომ ეს სხვა ისტორია არის. საწყალი ბაჭია. This won't last very long. You'll just startle it. დღეს აქ გავჩერდები მე. Უკვე შემდეგ სტრიმს შემოგთავაზებთ შემდეგ სერიის ეპიზოდად. Სავარაუდოდ ახლო მომავალში. Მანამდე გემშვიდობებით. Იმედია ისიამონეთ, რა ვიცი. აი ხარ რა ვთქვა, რომ განხილვის დროს რამე ისეთი დიდი სხვაობა იყოს, სხვაობა არის მხოლოდ და მხოლოდ შემხვედრ ოპონენტების რაოდენობებში, რაც ფილმში უბრალოდ ეკრანიზაციაში და სერიალში გაცილებით ნაკლებნი არიან ვიდრე თამაში. უბრალოდ ეს იქიდან გამომდინარე, რომ თამაში რო ცოტა პერსონაჟი შეგხვდეს მოწინააღმდეგედ, უბრალოდ უინტერესო იქნება თამაში და ამის გამო ბევრი პერსონაჟები გხვდებიან. მცირე ცდომილებები არის, მაგრამ ძალიან უმნიშვნელო და ეკრანიზაცია მე ამ მხრივ ძალიან მომწონს. კარგით, ამით დაგემშვიდობებით. მომავალ შეხვედრამდე.